און א פרייליכע פורים, ממשיך זיין המשכות פון פורים אויפן גאנצן יאר, זאל זיין גוט פון פרשת זכור, איז דאך אפמעקן עמלק, ס'נישט אזוי פשוט די אלע עניינים, וואס איז עמלק? כ'מיין, פון איין ווארט וואס איז עמלק? כ'מיין, ס'נישט אזוי פשוט, איז דא אז זאגן צוויי סיפורים, צוויי מעשות, איז איין מעשה זאל זאגן אזוי, א מעשה דער רבי דערציילט אמאל ביים פארברענגען, ס'איז געווען א חסיד האט געהייסן ר' איטשע דער מתמיד, מסתם האט אנדערע האבן געהערט פון אים, איז אמאל האט ער געזאגט, געזעצן ביים פריערדיגן רבי'ן ביים פארברענגען, האט ער געזאגט, אז וואס איז עמלק? איז דא א מדרש, די מדרש זאגט דאס בנוגע נמרוד, אבער ס'ברענגט זיך אין חסידות אויך בנוגע עמלק, אין מדרשים ברענגט זיך אויך בנוגע דעם לשון בנוגע עמלק, אז ער איז יודע את רבונו ומכוון למרוד בו, אזוי שטייט, די לשון שטייט בנוגע נמרוד, אבער עס איז דא מדרשים וואס איז משמע אז די זעלבע ענין בנוגע עמלק אויכעט, האט ער געזאגט, נו, איז ווער איז יודע את רבונו? זאגן ווער איז א גוי, א גוי איז נישט יודע את רבונו מכוון למרוד בו, אז א גוי קען נישט זיין קיין עמלק, ווער קען זיין אן עמלק? א חסיד, א חסיד קען זיין אן עמלק, פארוואס? ווייל א חסיד לערנט חסידות, ער איז יודע את רבונו, און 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 מען פירט זיך נישט אויף בפועל לויט ווי לויט ווי ס'מאנט זיך מצד דעם וואס יודע את רבונו, איז במילא איז דווקא א חסיד קען האבן זיין א אמת'ע עמלק, א גוי קען נישט זיין קיין אמת'ע עמלק, דווקא איינער לערנט חסידות ער קען זיין א אמת'ע עמלק, דאס האט ער געזאגט אין פראנט פון דעם פריערדיגן רבי'ן, אז דער רבי האט דערציילט אז דער פריערדיגער רבי האט נישט געוואלט הערן דעם ווארט, נישט געקענט ליידן דעם ווארט, אבער היות אז ער איז געווען נאך אביסל לחיים האט ער געזאגט אז ער האט זיך געהאלטן ביי זיינס, ער האט ממשיך געווען מיט זיין ווארט, און דער רבי האט עס נישט שולל געווען, די ווארט איז א אמת'ע ווארט, די ווארט איז ריכטיג, אז אז עמלק, איינער וואס נישט יודע את רבונו, עמלק האט מיט אים נישט צו טון, דערפאר ווען איז עמלק געקומען צו אידן? בדרך בצאתכם ממצרים, אז אידן האבן געהאט א שייכות צו מופתים צו קריעת ים סוף צו אלע עניינים, יעמאלט קומט עמלק, א מענטש וואס רעדט נישט אין קריעת ים סוף, עמלק רעדט נישט מיט אים, דאס האט ער בכלל נישט שייך צו עמלק, עמלק קומט צו א איד ער זעט אותות ומופתים, ס'טוט זיך ס'קערט זיך א וועלט, און דא קומט עמלק, און עמלק זאגט הער זיך איין, ער וועט אים מקרר אפקילן, ומכוון למרוד בו, איז ממילא קומט דאך אויס אזוי עמלק ווי עמלק עמלק איז עפעס א איז עפעס א שייגעץ וואס לעבט איך ווייס נישט וואו. עמלק איז א קליפה וואס איז דא ביי יעדן איינעם, פאר דער רבי גערעדט אמאל ביי פארברענגען האט ער גערעדט אז דערפאר זעט מען אז אין חסידות איז דא רעדט זיך עמלק יעדן רעדט זיך א ריבוי עצום פון מאמרי חסידות בנוגע דעם ענין פון עמלק. כ'וועל זאגן אייך א אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז געווען א חסיד זייער א עובד השם, א עובד השם ממש, וואס ער איז געקומען אמאל אין תרפ"ז, איז געקומען צום פריערדיגן רעבן, ער איז געווען יעמאלט אין לענינגראד אין רוסלאנד, און געזאגט יעמאלט א מאמר אויף עמלק, גערעדט דארטן עטליכע מדריגות אין עמלק, ער איז געקומען נאך שבת איז געקומען צום פריערדיגן רעבן, דער פריערדיגער רבי האט געזאגט אז וואלסט געקומען פאר שבת וואלט ער גערעדט נאך א דרגה אין עמלק, אין אנדערע ווערטער ער מיינט עמלק איז עפעס א מדריגה וואס איז פאר שקצים'לעך, פארקערט וואלסט געקומען פאר שבת וואלט ער גערעדט א העכערע מדריגה אין עמלק, ממילא יעדער איינער האט זיך זיין עבודה פון עמלק, אשר קרך, אשר קרך בדרך, אשר קרך בדרך, און ממילא, און עס רעדט זיך אין חסידות אין וואס די ענין פון עמלק איז איך חזר איין ווארט, איז איינע פון די עניינים שטייט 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 אין קבלה אז עמלק איז בגימטריא פון רם, עם הקל, בגימטריא פון רם, וואס איז רם? ווי איז עמלק מקרר א מענטש? יא, לערן חסידות, יא, איינער לערנט נישט חסידות, עמלק רעדט בכלל נישט מיט אים, ער לערנט חסידות, יא, אבער ס'איז אלץ רם, ס'איז אלץ העכערע עניינים, בפועל ממש האט עס נישט, עס האט נישט בפועל ממש, דאס איז עמלק, דערפאר שטייט אז עמלק, זאגט די אלטע רבי אין תורה אור, עמלק מלשון מליקה, ער איז מולק, ער שניידט אפ דעם קאפ, דערפאר עמלק איז מפריד דעם יוד קי מיט דעם וו קי, ער איז מולק, ער שניידט אפ דעם קאפ מיטן גוף, ער זאגט, לערן חסידות, זיי עס יודע את רבונו, אבער ס'האט נישט קיין שייכות בפועל ממש, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די מידות מיט וו קי, מאכט ער א מליקה, ער מאכט ער א מליקה, רע! דער אייבערשטער איז, האט דער רבי גערעדט אמאל אין א פארברענגען א מורא'דיגע ווארט, איך וויל עס איבער'חזר'ן, ס'איז ממש הפלא ופלא, האט ער מצייר געווען, זיצט א איד למשל, און ער האט געגעסן פליישיגס, ער האט געגעסן פליישיגס, געגעסן פליישיגס פינף און א האלב שעה אדורכגעגאנגען, געבליבן א האלבע שעה, א האלבע שעה צו עסן, צו עסן, צו קענען עסן מילכיגס. קומט עמלק און זאגט הער זיך איין, דו האסט דאך געלערנט חסידות, געלערנט תניא שער היחוד והאמונה פרק ח', ערשט געלערנט פרק ח' שער היחוד והאמונה. האסט געלערנט וואס מיינט כולה בחכמה עשית, דער אייבערשטער איז מרומם, ער איז רם, ער העכער פון אלע עניינים, מיינט דער אייבערשטער האט נישט וואס צו טון, ער זיצט און צוקוקט אויפן זייגער און ציילט אויב ס'איז אדורך זעקס שעה צו פינף און א האלבע שעה, ער איז עס איז נישט נוגע. דאס מיינט דער אייבערשטער קוקט אריין, א מענטש גייט פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אזוי האט ער געזאגט, קוקט אריין ביי דיר אין קעשענע און זעט דו טראגסט עפעס א טיכעלע, א טיכעלע אין קעשענע, דאס מיינט דער אייבערשטער דאך כולה בחכמה עשית, דער אייבערשטער גאנצע מרומם פון אלע עניינים, איז ער האט נישט וואס צו טון, ער קוקט אריין אין קעשענע זען דו טראגסט א טיכל מרשות לרשות, אזוי איז ער מקרר א מענטשן, אזוי זייענדיג יודע את רבונו, ער זאגט נישט אז עס איז נישט ריכטיג, יא עס איז ריכטיג, אבער ער איז דאך רם, בגימטריא רומם הכולל, ער איז רם, ער איז מרומם, כולה בחכמה, וואס איז נוגע, דער אייבערשטער האט נישט, ער קוקט אויפן זייגער און ער ציילט צו ס'איז וויפיל שעה אדורכגעגאנגען, דאס איז קליפת עמלק, אזוי איז ער מקרר א איד און ער מאכט זיכער און ער ארבעט זייער שווער אויף דעם אז די עניינים וואס מיר לערנען אין חסידות זאל נישט אראפקומען לפועל. א מענטש לערנט נישט קיין חסידות האט נישט וואס צו רעדן מיט אים, מיט אים האנדלט ער נישט בכלל, ער האנדלט נאר מיט אזעלכע אידן וואס לערנען יא חסידות, ער קומט צו אידן וואס גייען ארויס פון מצרים בדרך בצאתכם ממצרים, קומט ער און זאגט הערט זיך איין, האלט זיך אין די ראמען, ווערט נישט נתפעל, ס'איז נישט אזוי אזוי מורא'דיג ווי איר מיינט, ממילא דער אייבערשטער איז רם, איר זאלט נישט זאלט זיך נישט איינרעדן אז דער אייבערשטער איז ממש לייגט זיך אריין אין אייך על כל צעד ושעל, ס'איז נישט ממש אזוי, און דאס איז די עמלק פון חסידות, און דאס האט געזאגט דער חסיד אין פראנט פון פריערדיגן רבי'ן, דאס איז א חסיד, נאר א חסיד קען האבן אזא קליפה פון עמלק, מיינט אז מ'לערנט חסידות מיינט מען איז פריי פון אלע עניינים, פארקערט דא קלאפט זיך צו אזא עמלק אזא. און וואס איז דער עצה? וואס איז טאקע דער עצה? יא, אמאל, א גוטע טענה. אמאל דער פריערדיגער רבי געזאגט, דער פריערדיגער רבי האט געזאגט, וואס מיינט איר? וואס איז עשיו? ער גייט ער גייט מיט אזא האק, מיט א האק, ער גייט מיט א גארטן מיט א האק, גייט מיט א זיידענע זשוביץ, גייט מיט א זיידענע, מיט א זיידענע, מיט אזא זיידענע קאפאטע, איז עשיו ארום געגאנגען, יא, איך ווייס נישט, מיט בלומען צו אן בלומען, אבער יא, יא. דאס איז געווען עשיו. ער איז נישט געגאנגען אזוי מיט א דאס. עמלק מיינט מען עמלק ער שטייט און שרייט עמלק איז גייט ער מיט חסידים. און וואס איז טאקע דער עצה? דער עצה איז, עס שטייט אין חסידות וואס איז די ענין פון עמלק שטייט אין מדרש, אין מדרש תנחומא, די עצה פון עמלק איז התקינו התקינו עצמכם לשעבודה של מצרים. און די פשט איז שטייט אין חסידות אז מען וויל אנקומען צו די ענין פון אז מען וויל מתקן זיין די קליפה פון עמלק מיט שכל קען מען אים טאקע נישט נעמען, אזוי ווי עמלק ער רעדט דאך נישט מיט שכל, ער ווייסט דאך די אלע זאכן, על דרך זה אז מען וויל מתקן זיין די קליפת עמלק דארף מען זיין מיט א תנועה פון וואס? מיט א תנועה של למעלה העכער פון טעם ודעת, עמלק קען נישט פירן א דיאלאג, מען קען נישט אנהייבן זיך מתווכח זיין, מסביר זיין, אלץ וואס ער ווייסט, ווייסט ער און אסאך בעסער פאר אונז. און וואס איז עמלק? אז דארף מען שטעלן אזוי איז דער, אזוי איז דאס, אזוי און נישט אנדערש. די תנועה פון קבלת עול, דא א ווארט פריערדיגער רבי נעמט מסיים זיין און זאגט, זייער געשמאק ווי ער רעדט אויס דעם ענין, הידור מצוה. א מענטש טוט א מצוה און ער איז מהדר אין דעם, על פי שכל, וואס עפעס? איך וועל נישט מהדר זיין? ער שטעלט זיך אוועק מיט א תנועה פון קבלת עול, זאכן וואס לאו דווקא על פי שכל דארפן זיין, און דווקא די עניינים שלא על פי שכל, וואס מ'האט גערעדט היינט אין היינטיגע הפטרה, הלשמוע מזבח טוב ולהקשיב מחלב אילים, על פי שכל שאול איז גערעכט, און דא קומט עמלק, א איד דארף וויסן זיין לשמוע מזבח טוב ולהקשיב מחלב אילים, קבלת עול, וואס הער וואס דער אייבערשטער זאגט, דו האסט געהאט גוטע חשבונות, אבער דיר געפעלט די תנועה פון שמוע און די תנועה פון להקשיב, און דווקא מיט די תנועה פון שמוע און להקשיב, מיט דעם קען מלחמה, ווייל אויף דעם האט אויף דעם האט ער נישט וואס צו זאגן, מיט חשבונות צו רעדן חסידות פון היינט ביז איבערמארגן, לערנען חסידות און מ'דארף פארשטיין אז דאס גיט אונז חסידות, ווייל חסידות גיט אונז נישט נאר די הבנה והשגה, חסידות גיט אונז אויכעט דעם כח פון לשמוע און להקשיב, ער גיט אונז אויכעט די תנועה פון שלמעלה מטעם ודעת. התקינו עצמכם, פיר אויס. התקינו עצמכם לשעבודה של מצרים, אזוי שטייט אין מדרש, אבער חיימער, דאס איז א געשעפט. שטייט שטייט אין חסידות אז דאס איז דער פשט אז מצרים איז געווען חומר ולבנים, דער ענין פון יגיעה פון עמל, אז דווקא מיט עמל און יגיעה וואס ווייזט אז מען גיט זיך איבער למעלה מן השכל, מיט דעם קען מען מלחמה מיט קליפת עמלק. א גוטע וואך, און א פרייליכן פורים, בעזרת השם פורים ביינאכט, ליל פורים. הצלחה רבה, א גוטע וואך.